Biasanya dari TVRI biasanya ada Pak, dari TVRI biasanya seperti itu. Saya justru pakai baterai, nah, harus cok. Ini dulu. Pegang ya, pegang ya. Thank you. Ada dua. TVRI, TVRI. Bukan, itu TVRI. Orang ini, orang di TVRI. Ini ya, yang udah 5 jam. Ini harga kan. Oh, jadi nah, tapi habis sama. Tanggal 11. 3 tanggal 11. Ini dianya yang bagus, dia yang lebih akrab dari saya. Kan pintar dia berteman. Ini katanya. Pasangan baru dulu. Kadang-kadang dihapus nih. Om, sakupan sanginganing sang Brahmane. Warnanan kaya bangki sira Raden Cupak. Wong lara gede kanang tapa yoga semadi marwata di kanang setera Gandamayu. Tejo, tejo. Tejo, tejo suremi kanang terena tereni. Wir matur kamu, yoganira sira Raden Cupak merdekanan setera Gandamayu. Wir gelah tejanira. Wong mupun kasukan merdekanan ubur-ubur sira Raden Cupak. Wangkuan gumuk dari kanang pertiwi apah bayu teja akasa. Wantian wiji sisyanira Hyang Durga Birawi marwénten di kanang Setera Gandamayu. Ah, kéto Yayi Prasama. Yayati kihana wong anglaraka di kanang yoga semadi marwénten di kanang Setera Gandamayu. Luir madurgama ikanang tapan iu. Yan mangkin anak lesuakena tapan sira Raden Cupak. Tiang mupul-mupul. Asepan ngrewetek anang Siwa Dwaran sira Radén Cupak. Luir dumilah. Mijil kena geni sagumi. Wah, yang mangkana inat mangké angoda di lampah sira Radén Cupak. Lamakané lesu, lesu kedi kanang yogané. Mijil kena kunang kawisésan para sisian ira sira. Betari Durga, kumbang kadi kanang sétra bandung. Aduh, iya, iya. Yan mangkana enak mangké hamet akli kanang sarana sanggar cucuk. Lamakané sida. Sira Radén Cupak anglesu akli kanang tapané. Wah, yan mangkana. Aneda ngiring yayatika. Anten ninganika. Lumaris. Andian gumet dari kanang pertiwi talu. Teja, teja. Sulam kanang terena terdibu terena. Kata tahu dari kanang ngerwakin, ngerwakin. Oh. Singgih, inganika Hyang Betari. Antian tan kasidan, tan kasidan, sisia ipulun ulun. Wangun di lampah nira sira Radén Cupak. Enak, umijil, umijil, puh inganika kayu mangki. Sojar sisian-sisian kupisan. Baca-baca. Amuklah. Amung lebar yogan Hyang Hyang Betara. Luwus semangkane. Saksana mijil. Mibar-mibar maring angkasa. Ong bulan lintang terang gati. Oh, tekang-tekang surya candra. Medun aku maring kayangan Pengelung Setra. Sinembah aku dening kabeh. Ngakuan aku sakti manggis. Aku ratune milih kabeh. Para sisian-sisianku sadaya. Mapan sira Hyang Betari sampun prapta ing kene. Nggih, Prai. Angoda yogan Raden Subang. Aduh, pariwantening pangulun-nguluning sétra parikanang sétra wayang. Iya. Anak Raden Cupak Pirang. Mapan paguh jasa nglaraken tugas mati. Diprene. Yang ibu potong perempuan. Rikalaning atu pinaku tapa yoga sumatinan naki muka bala iku. Sing adule ratu dilantas bala. Ini bijakan opak besi. Lekad rasuyang kula aji. Aduh, bubutan. Waduh, ngrangsuk rikanang angku saringan. Dan kula bang situ, kula baku sabukti, ngentos sing minakadi prabawa anggo sarira, ngentos sing minakadi rupan kulane. Bijang kula pamargi mangdane sida. Mangdane sida kula bagus sakti kadi jati mula. Kadi manusan paduka Betara mrikanang mercapada. Enak. Enak. Raden Suprapti. Ngangsangang kedua. Lah, hendak ngalaken tunang itu. Nang ibu dipraya pelaweh panugrahan Tuhan. Yén sampun kénten urus, urus itu. Titiang wisarya nampa nyuwun panugrahan Paduka Betara Hyang Hyang. Yang durga ngalaken aja. Dipraya pelaweh panugrahan Tuhan. Lén kadi rasa Hyang Kala Wiku, disubané sida Hyang Hyang ing Betari mapica wara nugraha kabeh. Nah, sekarang ini mangkin. Terus, terus ibu malingga, malingga, malingganang kayangan. Watekin para sisian-sisian putra sami. Banyak tertulis dalam pasal yang betul. Alungguh maring tenang kayangan. Inggih, inggih, ibu. Kala wisaja ngiring minakadi pamargin Ida Hyang Hyang ing Betari. Terus, terus. Para ancak-ancake para kuda-kuda kresek. Enak, pada mikir. Para kuda, putih mari kanang pangulun isi. Anyo, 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 anyo. Yén sétan, lawang, mabedi, donya, pringani, mapresan. Enak itu pamulih, pamulih ini. Bareng lawan Ngurah Tupak, ayo aku. Serius! Nah, Surya, ah. Lah, Surya. Niki, Pak, lod-lodné, Om Swastiastu. Niki apa danginé? Eh, gé, Surya, santai, gé, cimper. Iki Surya, dia apa keras, gé, gé, keras. Adi siap? Nih, kén, Surya, iyo. Inggih, tepuk tangan di semeton titiang niki dumun ya, inggih. Inggih, titiang matur ring ida dané niki sami, Surya titiang, Gusti titiang, kuané titiang. Om Swastiastu. Inggih, suksma ping banget, nembé titiang mriki ngatur ngayah. Titiang memperkenalkan diri, dumun titiang madan Gék Virus Coronawati Waryaningsih. Niki minab titiang ida dané niki sareng sami berpikir, niki Désa Rai niki luh apa muani? Siap! Nyén orang luh, nyén orang muani, nyén orang bencong. Eh, kamu itu masih kecil, boleh ngelah bulu loh. Api tiang bencong, api tiang muani, memangnya masalah buat lo. Meli sotong, meli ketimun. Konen! Léak, Ibu. Meli saprai, meli kedondong. Penonton sampun bingung, derai barang ngelendong. Ampun, ida dané berpikir berat nih tiang, tiang madaging tebu majemuk, uning tebu majemuk. Ah, tebu ini bapaknya buang. Ah, yang PKK mah tiosan daging, makan ciri khas Palembang, uningang. Empek-empek. Luar biasa niki ya. Suksma ping banget Ratu niki, ampun supporter niki, ngatur ngayah niki. Luar biasa. Segera. Niki sampun menciptakan lagu Gung Raka Sidang. Lengar beli masih. Halo, sama ya lu. Dah jengit, jengit langsung cobanya. Mai, mai, mai. Da ulung aja. Angon, angon. Halo. Adi cenik munyiné. Angkat deh volume. Né so, né kena, né dua, otakné bedu. Ah, cek, cek. Halo. Halo. Angon. Where are you from? Ah, lagi. Lagi ini saya ingat. Tiang uli England. Iya, katanya. Hah? Iya, katanya. Ah. My name is Wayan Regum. Adan tiang Clive. Ah? Adan tiang Clive. Clive. Where are you from? England. Oh, memang wi. How long you stay in Bali? Angon né, ah. Angon, angon. How long you stay in Bali? 2 months. 2 months. How many times you come to Bali? Many times. Many times. You like in Bali? Yes, I love Bali. What you like in Bali? I like the beautiful. Oh. Ah, ida dané majang-majang iri, Bang. Ah, this me beautiful, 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 and that beautiful. Well, Bali is people are beautiful. Yeah, many people in Bali is beautiful. Where do you stay? Where do you stay? I'm staying in Kuta. In Kuta. Ama makelo bong, ah. Balik, balik, iya, bahasa Malaysia. Nah, ajak nyén main. Saya ngerti munyi jelema. Nah, negak mu. Dah bong ni. Saya nyawir 5 dolar tu. Tepuk tangan untuk tamu ini. Luar biasa. Dengan kesesap lembutnya. Ah, do pasti soro pasok bagian soné. Tamu putih né pasok Pulasari. Ah, ané ibu né dengah pasok Bubayan. Ané dangin né beda lén kulitné pasti pasok kayu selama. Makané raga dadi nak luh hati-hati ngeras omah, ngeras tunangé, apalagi betunang ajak anak bajang, anak teruna. Yang betunang ajak anak teruna, cek petogé bungutné. Yé, bagai paling aget hari raya, termangkin pesta kesenian Bali paling aget melali apa biasa je nasi, paling aget lumpia. Ada kéné-kéné alih, bulé alih, paling bedik yang apa pes 500. Dija ajak melali ke mall, ke mall di Kuta déwé, memang déwé. Pasti di kota kami sama déwé, sikat déwé nih, a bit small. Yé, yang ajak nak tuna, paling aget jagung bakar, yang né, oh, lesehan, puyung aé, capcay, pecel lélé, lah pecel lélé, lélé bapak pecel. Eh, lélé napi, Bu? Masa tiang cuma lélé kita, ih, hello. Apalagi lélé di tengah né, ané menék entut, lélé né paling aget kena corona, PPKM, kuning ya, lockdown. Ayo sayang, duk. Kéngkénang badiang lakar madaya, ngalah somah nanggalé buka beli. Katara, katara, suba ping pindo, ngajak somah pisaga ka Bungalo. Sing bajang, sing tua, kéngkén dogén, beli masih kampung. Kamu deh, masalah ini, saya tu. Ibu berdua rabi ya? Oh, kenal lu, yang calon madu. Ah, sayang. Siapa namanya? Kena Adit. Adit, lima tambah dua berapa, Dit? Tujuh, tepuk tangan untuk Adit dulu. Ah. Lima tambah dua atau tujuh, nama? Titiang, titiang, pamekas kawéntenan titiang ring Gobang mesti ngiring niki rabin Gusti Ngurah Cupak, Radén Galuh. Ida nak kliap-kliap, bin mabuba jelema, bin tan wau napi atur nak nyak amah. Mumpung tan pireng, eh. Dwagung Istri, matangi tu. Dwagung. Iya. Ada orang di sini. Tiang sampun siaga medal. Saya apa, Nyai? Sampun. Hah? Ampun, tiang jam 3 bebangun. Samitrané penontonné beramé mabalé. Beramé nak sing mayah ya to. Yé. Yén orang sing mayah. Coba orang mayah mesti sing ada teka. Saja ya kéné, Rai. Iya. Yén pesawitrané Surya Kuangian alit-alit pada nonton, semeton makasami niki tepuk tangan penonton pang semangat luar biasa. Nggih. Nah, pang semangat kéto suba binatang film kal pesu. Sira? Ané di TV-TV itu apa? Ah, i kéné Scooby-Doo. Gobang ni Scooby-Doo saja, Rai. Pada Rai. Iya. Hanguang adéng-adéng magending. Munyin cang serak tuni. Ah, tuni ampun. Dauné cang meli sosis bakar yang katikné macelep. Ampun, adéng-adéng énggal-énggal to niki sampun jam, jam mani semeng nak ada acara. Kemudian nih. Traktor. Rai. Iya. Dija nyi ngatur ngayah, dija nyi traktor, traktor. Nyi sing traktor nyi magaé. Napi? Nyi kadén masang batu sikap nyi. Sira? Nyi. Oh. Eh, goban nyi, rego kéné né yo. Rai. Cek peto ké pesu nah. Ada. Eh, Rai, nyi pedan peto, nyi lagi peto-peto. Aduh, Agung, Mbok. Yé. Campak kumangka nyi jadu Agung nyi ya. Nah. Saya Agung, Madé Rai. Anggé durus. Ngawé marang. Ondone pakurine abang nyala. Balik lagi. Ayo dulu. Ah, jangan disuriaki. Jadi, ya, amoné luwih nak balik dini di kalangan Ayodya di Abian Center. Sira kalangan Ayodya? Nih. Ke Siranawa. Wéh, Siranawa. Dija nyingalin saé, keluwih cekek cerecang dini. Tan wénten. Men? Di India wénten. Di India? Nggih. Cara nyang, Cang. Yang cara tiang, bangkiang, rengkiang, jeneng jegég, medik, nyak, cara Déwi Drupadi. Wah, dua kian cerecang, ya. Nyak, cara Déwi Dru. Dru apa? Drupadet. Moné jegég sang orang ibu padet. Jeneng dunia. Yén aliang di Sorobanten. Sorobanten? Ah. Cara niki wénten. Apa? Oh, wénten Jerimpan. Jerimpan? Wénten Gebogan. Gebogan? Atuh lén. Apa, Cang? Bagio Pulo Kerti. Cang, orang i Bagio Pulo Kerti. Muni jegég Bagio Pulo Kerti, né onyang negan Bagio. Bener, Bagio. Tante sesalah. Iya, dulu dong. pisan panitia. Tapi borin cang da ngeden unag-unagan. Ada cendol. Gobak cang cara bola yang ngelirik cangnya. Alon-alon, nah. Badingah ni. Tapi. Badingah ni. Tapi dah. Tersinggung cang ikal di pil KB. Ada cendol. Mara tuun cang doanya. Kisi-kisi ibu ada. Ajak bapak ada. Tapi nikah. Banyak apa orang, oh? Nonton kada diri pun bencong, bencong, bencong. Kéné macam ikal di gumi modern, Pak Nyinawang. Dei! Ya. Bang, ya, apa ya, Bang, ya? Nyonyo apa nya gedé? Ampun. Hah? Ampun gedé. Bang? Bisi sepon. Wéh! Nyonyo bisi sepon. Dia, awak nah, diajak ida dané makasami, nyeliu nak balik, nyonyo bisi sepon, nyonyo bisi sepon. Ampun. Sing ja sepon. Napi? Semangka. Yang dia kan asli. Apa? Saya bisi apa tuh nyangkring? Mbak. Juara ada bersama Tepuk tangan buat tukang kecek ya dulu. Dua tukang kecek. Ada. Apa ngawin kita? Nggih. Terus tukang kecek noleh jet canggih. Ayo. Kelurahan. Engkén. Sinampura, Bapak. Ampura, Pak. Nggak sengaja gék, Bapak. Sakit cokor. Nah, jangan, Pak. Sakit cokor, tan, padahal mau ngarut. Wah! Madak pangarut nih. Nak balik pokok sakit. Tapi, Pak, sinampura, Bapak. Segera. Segera. Nggih. Tai. Cang melek rai. Kira lah, ah. Kumat cang rai. Napi ya? Kéné, Mbok. Asal cang nepuk, nah bagus cara bapakné kumat cang. Kumat cara mémén cang pelih pidan. Dugas nu bulané. Ngaturang guling. Kucit buang mana guling. Ini berada bapak. Lain. Pak, kenapa sambal tabia ada uang bungut? Wah! Buat lain bungut dadi babi kecap. Hah? Udah ini macam-macam uap ben sambal. Ini bener kéné-kéné sama. Ini bapak ini betopong dah. Enggak. Nya Pak dum dum dum. Wah! Siapa bapak ini betopong eh? Eh, lain. Dia ini macam-macam nah. Ni kéné-kéné, bayar ni kéné-kéné penonton cang lah pantun. Hujan di atas, banjir di bawah. Artinya? Uban di atas, kenyir di bawah. Yén bapak ané matopong né rayu cang tuni né. Nah, ané siteng né. Tapi lén pantun né. Canang gendang meraka manggih. Terus? Canang gendang meraka manggih. Canang gendang meraka manggih. Meli sanak di Bedulu. Artinya? Saja bapak siteng cara linggih sakéwala bawa béncéng misi bulu. Ya lah, saya pantun untuk bule né. Yang mana? Artinya ada anak sa. Wéh! Matakon melang, ini matakon. Namanya siapa? Namanya? Where are you from? What is your name? Hah? Clive, Clive. Jangan baca pantun untuk Clive, bisa. Spesial. Spesial. Kedis belatuk nyongcong semer. Kedis belatuk nyongcong semer. Kedis celurik nyongcong batako. Kedis celurik nyongcong batako. Artiné? Kedis sing ngelah gaé. Kedis sing ngelah gaé. Aluh-aluh kéto nyingai pantun. Oh, nah. Cang cara pelih. Pelih. Pelih, kati. Biu kayu nasak lelima. Ada begitu. Apapan amalawah. Begitu. Artiné? Biu berek. Tidak aluh kéto nyingai pantun, nah. Cang bisa ngai pantun cara nyi, eh. Matahari terbit di timur, tenggelam di barat. Artiné? Nah, mula kéto. Cang bisa ngai pantun. I sapi mamané padang, i kambing maman dondong. Artiné? Nah, mula do amané do. Kepanten kan anjingnya. Awang-awang nyi sanggra ngali dadané nah, Om Swastiastu. Ampun. Niki Om Swastiastu. Nyora santi-santi. Bawa malah bisa Om Swastiastu. Telat-telatné Om Swastiastu. Dau-dauné Om Swastiastu. Hayang kelemah begini. Hayang kelemah. Dah ini macam-macam. Di hari ini, di malam ini, di PKB kedatangan artis India. Sira? Yang sering melakoni di Antv. Sira? Sugra Nenek Kapasya. Swastiastu. Swastiastu. Sami artis wénten mriki. Swastiastu Nenek Kapasya. Nggih. San, na, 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 na. San, na, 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 na. Jare, jare, jare. Jare, mama. Jaja, jaja lagi. Ada masih besik, Em. Tuh Nenek Tapasya. Begitu? Ada mémén film kartun MCTV jam 6 pidan. Nggih. Nih, mémén Isopo. Ini orang ini mémén Isopo. Isopo ajak jalan. Banyak macam-macam, nah, ini orang ini mau ada baju coklat nih. Nggih, nah, napi ajeng Ibu, aduh, nyak kedan agamné sentrak. Wah! Ampura, ampura. Kula pékéng jam agak-agak. Ampura. Sentrak, sentrak. Moné gegék niki rabi ya. Rabi napi tunangan nih? Oh, rabi ya. Kéné san kok nah. Mau jegég saja mau, oh. Beli bagus masih saya gitu mau. Dong rabi ya. Belum bungutnya. Eh, mok jegég rabi bagus. Ah, santai gén mok jak metod sing itu. Secara ke apa kerana cang orang gitu? Nagih dong cang. maafin nih. Nggih. Secara mara pesu, cang dini beliu, cang nak orang Bentong. Berpikir ida dané masyarakat dini di Denpasar. Tapi yén cang koné kanti juang mai ke Denpasar, kéweh koné jero mangku benang linggihang cang di mati ya. Ada mewah. Mandi rong telu, nak jak telu kan melinggih koné. Siki. Ané si tengah ragan to. Nggih. Tengawan bapan to. Nggih. Tengebot ibun to. Sing ada koné pelinggih bencong to. Karya anu pada siki. Ijo. Lod nih. Ijo. Oh, yo to. Oh, yo to. Boren kan jero mangku. Jero mangku sinampura. Yén ning tiang kanti idih mai ke jagat Denpasar, benang yén sing tiang prima di rong telu, delod rong telu, gaénang pelinggih bébék sik. Napi? Mapintu gebyogan makanopi empédan itu jén tulisan pelinggih Sang Hyang Bencong to. Di ngedon nang né bagian jero mangku mantra. Yén ngedon nang bapan to. Nggih. Yang ibu. Yén ibu to tangis. Cening, gitu. Yén bencong to, Leng. Uling mantrané bangsan jero mangku. Nggih. Jero mangku niki catet nih. Bagian jero mangku mantrané. Ngedon nang jani. Sugra nawang titiang mamitang lugra Ratu, Sang Hyang Bencong to. Durung Ratu medal mangkin Ratu panjak jamu Ratu nunas bebaos. Kriot gedong bencong to. Nggih. Ada ciriné ngraos bencong to. Nggih. Ini siapa sih manggil-manggil Eka? 50, 50. Nah, nyi kan begitu ngoyong. Maksudnya? Cang sing nyak dia nak kabeh bencong to. Adi gitu? Tetep cang jadi bapan to. Adi gitu? Awak muani to. Wah! Rai. Bé, rai, bungut panak Suratni, eh. Loh, kenal. Dia no rai, eh, niki apa panak Suratni, ini dados liku banyol, itu ada terkenal, yang terkenal lawak. Ada mémé ini mau balas, eh? Oh, dah, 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 mémé ini kok. Oh, dah, dah, mémé ini, eh. Kemarin Bu Suratni, eh. Kemarin. Eh, rai. Dong mémén cang ubat abet ke Suratni, Suratni dasar nyi mula panak Mén Danu nyi mula. Ampura Bu niki ampun panak Mén Danu, eh. Nanang né koper ada nih. Eh, panak Mén Danu nanang né koper. Eh, panak Suratni nanang né Nyi Sulendra. Ya, nanang, panak koper Mén Danu. Cang orang nyi. Ah, Au. Ah, mama anu, ah. Mama anu, ah. Mama, ah. Lagi macam, ah, beli setir. Mama, anu, ini macam-macam, ah. Cuing pet. Enggak? Cuing pet. Fuck you. Ini macam-macam nih. Lagi ngawang-ngawang, kira nah. Diastun orang ngecang potong cang cara bagia pulo, kerti maimbuh cara barong landung. Ampun, kita? Sing kéngkén. Nggih. Sing kéngkén. Sing kéngkén nika? Mula saja. Ini ngawang-ngawang. Rai. Ah. Ini nawang sing kita mana-mana. Rabin cang Beli Agung sing kaé usut cang. Jani kanténé beli raga man meliang. Dah usut dah mana? Nggih. Awak sing misi makan Palembang. Apa? Empek-empek. Mumpung cang jadi di PKB ngigel sing gitu. Ah. Cang kan ngalih jodoh. Oh, gitu. Oh. Coba, tuknya beli. Cang tukang tuk, eh. Cang tukang tuk, eh. Hah? Oh, ni. Ni buah ni gondrong ni. Bagus-bagus penabuh Gianyar, tapi selom-selom. Oh, bagus. Coba tuknya sekali. Keceknya mana? Aduh, sugra nawang tiang tukang kecek. Delain, nyoba nyi ngaturang bakti. Nggih. Dini di PKB nak tengah. Aduh. Nut masa nak ngadang calonarang prémbon. Nggih. Ngidang nekang dué. Dué sira? Dué patung bayi di Saka hadir ini. Nah, silih suling sih. Nyi kemudian nyilih suling. Eh, né upin pasang undang. Wah! Né upin suling. Ayah. Mana? Ajan cang bedik nah. Sesai ajan cang ngigel, gaén cang tongos, gaén cang tongos. Mabayah-bayah sing dadi kéto nak iba nak udah ngatur ngayah seniman muda, nyan dadi ngatur ngayah di Pesta Kesenian Bali, dan ngitung. Oh, ya, ngatur ngayah. Oh, ini sama seniman muda tuh. Mémé ini bisa ngayah. Eh, nén malu, ketakon. Bayah. Eh, engkén. Ah? Engkén ini. Bawa transfer. Ya, cang, cang. Nih, idup niki mau. Nih, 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 nu. Wah! Ada dia takon, bisa bingung, caranya. Dan nak kamu, nah, takon idup nih. Dan ini yang mémén cang, mémén cang nu idup, mémén cang nu idup. Sing kawangi mémén cang apa mau tanah. Durhaka kan. Sing dadi bener-bener dari kita kan ini. Dan macam-macam. Yén sing ada mémén cang, ada nyi cang. Ah, ada mau tanah kok, Yan. Ada. Eh, sing mau tanah. Mau apa? Lén buah nih. Apa? Bubuh pidato ya. Ya lu hidup di sana. Nah, mau gede nah. Iya. Hari ini Getek Blon bakalan menyumbangkan sebuah lagu yang diviralkan oleh Dek Uli, yang menyanyi juga Dek Ulek. Dek Uli nalangsing potong cang, akhirnya potong cang Dek Ulek. Lagu yang pernah populer dulu dan sekarang masih ngehits, yaitu yang berjudul Bangkong Ngamah Balé Banjar. Bas gedé. Mana apa? Cenik gedé. Apa? Bangkong ngamah wantilan. Bas gedé. Oh, cenik tuh. Cenik apa? Bangkong ngamah umah. Bén gedé cenik ah. Apa? Bangkong ngamah pos kamling. Bas gedé. Bas gedé cenik bén sih. Bangkong ngamah balé timang. Nah, artinya bangkong katambah kan gedé nah. Bangkong katambah, wak bangkong jubang ya dua. Nyén orangnya? Nyén orangnya bangkong jubang? Dan tiang. Ih, raga jak dua orangnya bangkong jubang. Dan tiang kan jubang. Ada. Atuh tang. Apa tang? Gedé jubang. Udah nyi macam-macam. Bak mumpung nih orang bangkong jubang. Saya kéto. Hah, jani bahan. Kesempatan cang jani di BKB, ini nak sing ada nak sanglir cara cang. Nggih. Ya muani-muani, ya loh-loh sing ada nak bencong cara cang. Ada sekedar? Jani bahan. Pang sing cang terus di sosial media orang mabencong. Ampun, Gendan. Panas basang cang jani. Dak budi tang nyelang nak manas basang cang jani. Nah. Kalau nang cang jani né muani-muani, seken muani, ané seger-seger, ané sakti-sakti. Undang cang mai di Kalang Ayodya. Angin. Cang teu mai sayembara. Napi? Hadiahnya 250 juta cash malam hari ini. Isin sayembara, eh. Napi? Nyén jadong idang melingan cang. Oh. Wénten. Nyén. Wénten, wénten. Nyén idang melingan cang. Cicing dia sedang buang. Cicing cang sedang buang macam-macam. Nah, biasa ya. Coba tuh ya, sayang. Ceceknya beli. Makannya beli. Dah nyebab sang samping lihat beban beli. Gongnya sayang. Gek teplok. Ngalih jodoh. Sangkaning rasa sayang. Kodak. Ini sepan, ya. Tulis, tulis lima gek teplon. Asal betul, duk nah. Sangkaning rasa sayang, tiang kapining beli. Akajap dogén beli aja kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing brasa rasanané buka bakung amat gula. Kelingkang klingkung, tiang jalan mula, ané leponé beli. Ulian rasa sayang, tiang kapining beli. Akajap dogén beli, aja kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing brasa laksanané buka bakung ngamah gula. Kelingkang klingkung, tiang jalan mula, ané leponé beli. Stop, alu penabuh. Kal takon cang bapak. Bali dija né? Di absen ter. Pak, betawang dia di absen ter orang di Indomaret. Nah, apa ajang bapak roro bang ya? Sing mabayu orang di absen ter. Bali ngudiang né? Tiang nonton. Sugra jero sira madué kepatut né niki. Ada selingkuh. Nggih. Ah, penyanyi lain. Para tamu raka, ada selingkuh. Nggih. Kalau penyanyi nyonyon kan terus oleh. Ada nyén nakal. Nggih. Ada mapak sana. Suksma Bapak. Aduh, Bapak ganteng sekali. Rai, yén bapak né ganteng né, apalagi misi kumis tipis kan. Aduh, Rai. Baru gampang cang kumis, Rai. Engké. Anyang-anyang. Udah dia sing bani. Kéto tiang pepes nelponin beli, abang nama gula, kelingan bingung jalan mula, abang nama gula, kelingan bingung jalan mula. Kéto tiang nelponin beli. Selesai. Tepuk tangan buat Bapak. Sama Pak. Bapak sakit napi? Hah? Hah? Banyak sih, no. Oh, dija to. Yé. Né Rai. Mumpung jani di pesta kesenian Bali. Nggih. Ini cang ngerayu Bapak. Nggih. Jani hari ini berlaku untuk anak-anak. Napi? Cang kal ngalih semeton. Anak-anak sira kayun ngibing rahina né mangkin. Dapat hadiah. Udah. Uang sebesar 250.000 rupiah. Oke, dah. Iya. Saking napi ki? Hah? Saking. Cang. Oh. Gék Teflon bakal menyumbangkan uang sebesar 250.000 rupiah. Jadi dibagi lima nggih. 50, 50, 50, 50, 50. Dadiné lima orang anak pengibing. Oke, dah. Cowok-cowok, ya. Dados. Déwék cowok dados. Cowok-cowok. Oke, dah, cowok kan. Ayo, sini, tinggal joget. Bang, jani joget deh viral. Oke, dah. Jadi raga harus patut mencontohkan. Oh, oke, dah. Jadi contoh ngetes masihan alit-alit kan yang teko mai itu, paman masih mau pelajar. Oke, dah. Oke, kita kenal ya. Asik. Manusa! Manusa! Cuy, pek! Aré malu cang ngeran orang cang melajah ikang, udah nyonyong nyonyong néné. Aré malu, sa, dua, telu, empat, lima, enam, pitu, nyén ngelah. Mari, mari, mari. Ayo berbaris, berbaris yuk. Berbaris, saya. Berbaris. Lalu cang macam ni alu. Ada kamu, ada kamu. Wah, pat nenam wani lo, ukut dia pas buang ni lo. Dia rai. Wah, pat enam. Ada gedé-gedé ditu. Nah, besok yang sing rada mampir banget nyonyo. Wéh, ni soalnya tuh. Bedingahnya tuh nih. Ya. Aku ikut biar dapat uang. Dapat ini. Ini lu takut. Ini siapa namanya? Siapa? Ini apa kata apa? Siapa namanya, sayang? Ketut? Ketut siapa? Oh, Ketut Galing. Ini siapa namanya? Made siapa? Dwi. Made Dwi. Yang ini siapa namanya? Angga. Nyén? Oh, Angga. Cara radio usah punya nih. Nih, tangan sama kuping nih, ini ada. Raka. Raka. Nih yang pakai kacamata? Dede. Dede. Ini siapa namanya? Ketut Deva. Nyén? Ketut Deva. Jangan kayak lagi. Yang ini siapa namanya? Putu Gedé Alvara Kasih Laksamana. Yang bawa manpis. Nyén ngelah gerang mederik ini nih, nah. Adéng-adéng ngomongnya ada-ada, sayang. Putu Gedé Alvaro Kastia Laksamana. Tadi mau metakon. Kalau di rumah harus rajin membantu ibu. Bapak lagi kerja harus dibantu. Tuh. Kalau bapak sama ibu kerja malam-malam harus dibantu. Diganggu. Nah. Bé, ampura, cang ada sing ngajin nah. Cang nepuk bapak diganggu malam-malam. Iya, terima kasih ya. Sebentar. Mai, mai, mererot, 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 mererot. Sik, dua, telu, empat, lima, enam, pitu. Aduh, tekor bacanya ini honor sama bokong. Honor sama bokong. 50, 50. Nah, 100, 100, 100, 200. 300, 350. Nah, masa mau bayar 2 juta? Nah, nah. Mumpung demen alit-alit sing gitu. Benar. Sing kéngkén. Biar 200 tali sing kéngkén. Semangatnya ben orang melestarikan seni budaya. Alit-alit semakin gitu. Sudah jangan mau janji tak ekat. Tak ekat. Karena nama jadi 350. 350. Jadi matur anu lagi jangan dada nih. Nggih. Tawang niki nak wau rencana. Maksudnya? Wau rencana alias sing man pipis. Oh, sing apa nih? Nonyi, nih nonyi tengok-tengok matanya nonyi. Nah, nah. Dia nak sing milu nah. Sing man pipis. Mungkin main kali kali potong dengan ben-ben mani apa ama apa kan. Jadi carane. Jadi kamu manusia mama eh, banyak mak ide pes kalau mau belanja, coba nah. Tapi positifnya alih, yén sing gedang dan kaya alit-alit yang ada orang kaya dini ring ajang. Tepuk tangan buat alit-alit dulu. Luar biasa. Duduk dulu ya. Nanti ya, nanti ya. Duduk dulu. Hura, hura. Pas Bu Peki, ada nak tekan manpis sih. Kan orang ini Bu Peki. Boy mau nyala, wih. Suud nih. Suud. Mana yang nganu, guys? Boleh, oke, wah, sama lagi. Aja. Nai. Ya. Nai, nai malu. Inget nang nai bo nai. Dadi panyeroan nyi dini. Tapi nyén ngiring nyi sadina-dina. Ampun, ya palungguh Cokor I Ratu. Madé rai adang dingeh. Jagat apa sirah. Pinaka nyawang cara Agung. Sané wau titiang ngiring Ratu niki jauh, wadah anggén titiang gogonjakan turus mawacana Ratu. Baos galah ané jani. Indik napi nika Ratu Agung Istri? Sukat gelah marah biang. Seruti sukat Ratu niki marabiang ring Gusti Ngurah Cupak niki ring Gobang Besi, ten kénten. Sakémaon tambah duwé suna. Suwé sampun marabiang niki dulu, duwé apa sané suputra, ten kénten napi sané mawin. Ané jani sampun prapta. Inggih. Awali dibi. Beli Agung tan budal-budal. Indik ten budal, mriki ring purian. Wénten tiga ring sétra, ida ten wénten mayas kerti. Nggih, Rai. Nggih. Sukaté gelah dini marabiang ring jagat Gobang Besi. Nggih, Ratu. Liang sepet sadina-dina bakat rasa yang gelah, nggih, Rai. Napi sané mawinan? Liang gelah dini dados alati rabi ring jagat Gobang Besi. Nggih. Prasida yén gelah dados nak luh luih. Sayuwakti. Acep tekéning gaé. Nggih. Patut ngayin somah. Patut mabanten nyemak gaé sadina-dina. Nggih. Sebet tekén dong masih rasa yang, nggih, Rai. Napi sané wénten ring susut lengan Ratu? Gelah sing indah mula saja rabin gelah, nggih, Rai. Ada tiang kombang ngegena cara silaming kutha apa, nggih, Rai. Aku sané madué saya mara sira Datu Karana sampun sira sané Datu Karmani Ratu kénten apa? Boya sangkaning ajin gelah bidang itu. Dugas gelah. Amé temen Ida Buddha Agung. Inggih. Di Gua Mayo Genggong, Rai. Sayuwakti. Kalian kasengajin gelah sawayambara. Ngenjel. Ngidang nyelametang gelah. Teka lantas si beli cupak né, Rai, pidana peteng bai nawang. Oké, dah. Sing tepuk cang gobane. Anu ni. Di penganten aja, Rai. Mangkin sampun ida betangan Ratu. Ratu sané nuén mangkin rabi ya. Rai. Napa napi? Yén sing mula nyi panyeroan sayang gelahé. Uling pidan ajang gelahé dini mati bau rasa di Gobang Besi. Nyi satmaka dini pengantungan idup gelahé. Sai ajang gelah mati bau rasa sing kéto, Rai. Bapak titiang pernah turun ning linggih Ratu. Sebab kat lantang sing kéto pada, Rai. Jalan tugas raga jagi sing kéto. Lagi pacang lagi ijo iki. Nggih, jagi pacang ijo. Mate Rai dong, dabdabang. Nggih. Ngeling gelah gua kesucian. Singgih Ratu titiang mangiring. Durus Ratu ngalunga. Mate. Mo Dadi, dadi, dadi. Sombong né baru begamel di PKB. Sing dadi sebut dah namanya. Luar biasa. Ramé saja niki. Pasti gratis ya. Coba duduk tiket 200 kali samrang gitu ya. Aduh, napi kata niki sareng sami? Becik. Ah, kuang semangat, becik. Oh, dauh-dauh niki becik. Berarti di dauh-dauh niki sing mabelanja, di dangi-dangi niki pasti mau mabelanja dia. Kena sate, sate buah, buah apa ada anggur tu? Lain kali tu. Kesian bahasa ni. Aduh, tapi kali sebab bayu sing man. Luar biasa. Terima kasih teman-teman media sareng sami yang sudah live pada malam hari ini. Tepuk tangan dong sareng sami. Luar biasa. Tumbén jani mau sorot gobané. Ada RCTI, ada SCTV, ada. Ada Bali Channel. Pesona Bali. Oh, luar biasa. Ni bedemen ati ngayah. Man dini tampil di Pesta Kesenian Bali. Ajak Dinas Kebudayaan Gianyar. Hari ini saya sebagai seniman menyumbangkan kreativitas saya, tidak akan memungut honor. Tepuk tangan dong, niki dong. Luar biasa. Gratis tiang ngayah ni. Sing ada pipis, di ngigel, di suudné biasa gitu. Ini ada pica kal tunas, sing ada kal nagih gitu. Tapi jani tumbén tiang ngigel di Art Center PKB ada menteri mau balik. Selamat malam, Ibu Menteri. Ibu dah yang pakai kacamata. Ibu Menteri ya, mantan menteri di Jakarta. Menteri Kelautan kan? Alias ikan paus sih. Soalnya potong ibu ya agak big lah. Ada loh. Ya, tapi kata dari panitia penyelenggara acara, konsep hari ini adalah cupak. Makelo pembaraan di Gobang Gusi, bak basané. Magenep apa ya sesuunané amaha tiang milu ngajeng, bukan. Apa sesuunané tunas tiang milu nunas tu. Kan kéné gedé awak deh. Né ngajak I Sengeng né, cucuné Kartung Kusuma Padu, dia lagu né. Éh. Ini lagu né. Udah tengah dia, dia, ayo dia. Isi aksara om, ongkeb. Terus ya. Apa dia? Oke, ayo, misi gending. Misi gending apa lagi? Ya, ya. Ada tiga suat, nggak boleh ada tiga suat. Uya ci jangka. Luar biasa. Penabuh Duta Kabupaten Wanayu. Ah, tenang, ayo tepuk tangan. Iya, ya. Katanya sepi, ternyata luar biasa ramai sekali. Ini malah penonton kompak ada nih. Jadi kompak. Kompak, kamera di muka mapunuh, né alit-alit mapunuh alit-alit, oh, né jegég-jegég punuh jegég-jegég, né ganteng punuh ganteng, né jelék nyebar gitu. Kéngkén maksudné? Semeton niki dua. Ini sing ada nak jelék. Dua berasa ke jelék, lebih baik nyebar. Tadi gitu. Dan mapunuh ketara jelék. Lima jelék, 50. Gék, ke mana, Gék? Halo, mau? Iya, iya. Mana? Mau ke WC? Enggak? Bubu, ayo, ayo. Woi, bubu, Cek. Bubu ya. Tapi sama-sama bubu tadi. Iya. Ya, bubu cuma nih, bubu cuma gitu. Ah, cara maklum lah, rencana silaturahmi, ini nama ini man, apa namanya, jodoh gitu loh. Ada tahu-tahu lagi. Oke. Oh, ini tahu-tahu nih. Oh, ada dua tuh di atas ini dua tuh. Ah, kesenyak, Kang. Ada senyak. Ah, mesti lato-lato tuh. Ya. Wani niki. Oh, wani tuh. Tuh nak gitu, tapi kan cara jani nak dong ada tunangan, kan. Ada berapa? Dong ada tunangan aja, geng, ada dua. Karena jani ini kan masuk band kuliah, kan, band. Sombong, Di. Ini kan kuliah, jadi. Pun mau wayah, band kuliah. Pendidikan itu nomor satu, bantang kuliah, jani. Di jauh di kuliah? Di Unud. Kuliah dong? Iya. Wih, jurusan apa? Jurusan Warmadewa. Oke. Unud ajak Warmadewa tuh kampus sing jurusan. Eh, sing, maksudnya pidan, dia kuliah di Unud, jadi kuliah di Warmadewa gitu. Oh, apa cuma ini? Jurusan jani itu jurusan yang kuat. Apa kuat? Akuntansi. Wih, akuntansi kuat. Kuat. Adi bisa kuat. Karena akuntansi itu ada artinya. Apa artinya? Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Oh, oke. Oke. Kau jurusan kuat. Kuat. Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan. Yang tak perlu kau tangisi. Wah, nanti sini deh. Para telun suwun jak tunangan. Duh, iki. Sekali kita mara suwun jak tunangan lagi. Makanya jani langsung berjanji. Apa janji ya? Setelah yang suwun, dia langsung berjanji. Apa janji ya? Cang ka sing ten nyak nganggo sandal. Sing ten nyak nganggo sandal. Sing ten nyak nganggo sepatu. Sing ten nganggo sepatu. Sing ten nyak nganggo alas kaki. Dia gitu. Buat apa cang nganggo alas kaki kalau bukan dia alasanku untuk melangkah lagi? Nggih, suksma nggih. Aduh, ini udah nah. Oh, gék bakpao ya. Gék bakpao. Potong nih, jegég sekali tapi potongnya kok kayak ongol-ongol bekeplok gitu. Gék, bajang, gék, bajang. Itu siapa bapaknya? Ah, gék bongol, gék. Adi gék bongol. Aja motor ini, ini gék, gék. Ini mesti masker nih tadi itu. Halo, gék, halo. Cantik sekali kayak Korea itu loh. Oh, aja nih. Itu Korea, Ci, korengan. Cantik sekali kok. Ada ci kedék nih mau balap. Iya, iya. Minut, kék, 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 kék. Kedék minut, ciri, ciri, ciri. Cantik sekali loh. Rambutnya itu pirang agak dari mana, gék? Tabanan, agak nggak di Singapadu ngoyong ya. Ya si cang ngoyong tuh bisa sungsung di Pura Dalem kan. Ya gitu. Kalau rando kok. Bungut, Cing. Caro rando tuh ada nak style. Tuh, ya. Cantik, caro Korea. Oh, cantik. Cocok tuh. Cocok apa? Cing ada cewek style Korea, caranya ngerayu harus dengan bahasa Korea. Iki carane. Kan tadi bahasa Indonesia. Iki carane. Ini jalan. Hai cewek. Halo. 我爱你，我爱你，我爱你，静静说。 Bahasa gampang tuh. Bahasa Korea. Oke tuh. 我爱你，我爱你，静静说。 Artinya? Yang ajak cewek, kalau gitu, 我爱你。 Yang ajak cang? Yang ajak cilen. Oke. 我爱你，我爱你，静静。 Tuh, apa nyacat ada pusing gitu ya, Dek, ya? Biar kenal sama Aa, nanti dicari di Instagram ya. Ya, punya Instagram? Ya, ya. Ya, jadi ya kalau nggak punya Instagram, gini punya MiChat, punya MiChat. Woi, ci MiChat. Ini namanya. Cari di Instagram, cari nama Aa Sengeng ya. Budi Sengeng. Ini Aa ya panggilannya, Aa. Ini Ee. Jangan orang ci Ee. Nanti perbedaannya kan jelas. Ada yang Sengeng. Sengeng panggilnya Aa. Open Ee. Aa Ee. Open Ee. Kalau G tuh Ii. Tadi ya Ii. Biar bisa Aa sama Ii nanti Uu. Woi, ijo ikan nih. Ijo. PKB, ci Uu Uu, bukan. Uu itu istilah. Istilah kan jak G tuh ngorta, bos makelo ngorta kan makokoan. Iya nih. Aduh, aduh. Nanti, itu yang penting mana gua kata raya main pentas ini luar biasa, kesempatan yang sangat luar biasa. PKB 2024 dengan tema apa? Jana Kerti. Ya. Cang maan nyeh cang ke PKB. Jana. Kue uling pembukaan, uling lomba barong, lomba belanjut tuh cang jejak. Jang jejak. Nepuk live suapi, suapi katanya kebakaran PKB. Terus ya, pokoknya orang suapi-suapi. Kunci orang apa sih? Oke. Suyewi. Kalau sama dia baru bisa suyeh ya. Ayo nih, tapi kan demen masih pan. Apa namanya? Yi, udah takon cang bisa cang. Ci uli Singapadu. Au. Pelopor lomba barong pertama di Bali. Au. Ah, sedang betul. Bisa ci tinggal. Ye. Eh, juara satu barong di Gianyar atau aja nih? Ye. Juara satu nih. Juara satu nih. Cang. Ci. Cang juara satu, juara dua. Ye. Cang. Juara telu. Cang. Adi onyang ci. Di Gianyar lomba. Asik. Cuman pas saya kalah kan di Gianyar lomba kan menang terus. Bisa juga. Bisa. Coba, mau nabuh jadi. Nah, coba nah, coba nah, barong nah, barong nah, coba nah. Bisa barong. Bisa nggak barong? Aduh, aduh, Pak. Nyong, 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 nyong. Kamu barong gitu. Nah, barong, barong. Cang barong nah. Sikut. Bisi, sikut, om, ambilan barong. Bisi barong itu. Cang barong. Nah, cang ikut. Oh. Cang, dong mau apa nah? Nah, cang barong nah. Bisi kerap, bisi kerap jadi. Barong. Tepuk tangan buat penabuh. Ini Bapak, Bapak, Bapak. Weh, bocah nas barong. Kau nang bening? Tepuk tangan dong buat sih. Udah Kabupaten Gianyar. Sing matakon ya. Aduh, kayun manira. Aduh. Ada lagi. Ada sakit lagi. Enggak, manira uling di ada deh. Ada, ada. Kayun manira, cokor manira, cokor manira. Cokor, cokor. Cokor manira. Aduh, satu lagi, cokor, aduh. Nyijak tai belék. Aku nyijak tai belék. Kayun manira. Aturang, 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 aturang. Tapi kayun nih, saudara. Sosis bakar. Sosis bakar 30.000 jadi. Iya, nah, itu bes mahal tuh. Bes mahal tuh. Jus mangga tuh bes lain sih tuh. Nanti bertaruh nih. Manis di semua tuh. Tinggal lihat banten, banten, aduh. Tapi ya siap lagi. Banten, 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 banten. Banten. Harus ada kau nih. Ah, ada kau misi rencana. Halo, halo. Eh, engsap nih, terus. Sorry, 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 engsap nih, men, tahu nih. Aduh, aduh, aduh. Apa katanya? Ibu nih bertaruh nih. Apa bau nih? Iki koyo ning. Kita nih, Cen. Iki. Nih, kita. Oh, siap saji, lu. Betara ada sini kini. Iya. Aduh. Aku tahu sih, lu. Nah, tadi masih. Kamu. Ya. Kamu tapi. Tapi balik. Oke, jalannya muka. Muka sing bisa. Aduh, ini muka, aduh, muka. Oh, Gianyar Mineral Water. Wah, tinggal seraknya dong. Iki lampu darah. Nah, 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 nah. Ya. Kamu. Pipetnya mana? Kenapa lagi pipet? Kunci pipet. Dan. Banyak orang tahu sih. Nah, ini atur, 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 atur. Aduh, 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 kamu. Ya, tapi balik. Dupa sing idup nih. Aduh. Senang, ini betul. Kita ada persiapan, Bos. Apa lagi tuh? Udah. Ini Betara apa korek? Kati tuh. Sing lu repot-repot, aku santai aja. Paling lo nak belengkap, besai kerauhan. Nyale, nyale, kamu mah tembus aja tuh. Begitu. Adinya, lah kasih urusannya. Sing dadi gedé, sing dadi gedé. Kasihan, Manira. Oh, Betara, goresnya itu. Cek, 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 naik, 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 ini. Sing mula dasar, dah mau belok, bentar, bentar, bentar. Belok saja, ini mau nih, sing bisa. Yang udah kuning dong. Eh, kenyang. Oh, nyak. Oh, ini. Nyak, hidup Betara itu loh. Pasti nyak, itu mone pasti hidup. Oh, nanti ada kuning, dia langsung. Masa hidup mone ke sini? Pikir aku jalan tegang, Betara. Sing mula belok. Beda lah, di jam 5 api. Adi Betara itu boleh. Udah, udah, udah. Manira ada tugas kerauhan, men, lupa, itu tuh. Ayo, satu baru nih. Nah, atur, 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 masuk, masuk, kemana? Wah, berapa kok dulu, bangkung, ambil bangkung, dulu, Betara. Tadi si bangkung, ya, ya. Betul, Pak, ya, Pak. Aduh, Pak, deh, Pak, deh, aduh. Won, won. Jangan nih, bos, bos, bos. Bos, bos, itu, deh, aduh, kenapa salah? Kita perkara mau kembali. Mau kembali? Mau kembali. Sekali. Kembali lapor. Ini iya. Sebut dia, pecah sing masih. Kiawan, Ki. Engken. Cang gejah, Cang. Gejah, engken. Ngai, engken, Ki. Ngai, ngai, engken, Cang. Jadi fenomena di sosial media, di ulah kerauhan. Sekali, sekali. Ya, justru cang menampilkan ini, engken pang kita jeli, pang kita paham, dan semeton sareng sami paham, kene seken-seken, kene sing seken. Seken. Yen ba ada nang misi nagih, misi nagih sesari, nagih cap tai, kan mau sing seken. Seken, dong. Ah, banyak masyarakat Bali semakin melek, kene seken, kene sing sakral, pengkawa, konyang uning, sami. Oke, aja. Gitu. Jadi, liu, aja, aja. Masih malah mengkerik, kan, bukan ada yang bisa aja, nak. Nah, liu nak stres sih, ya. Sing, sing, cang, cang bedak, bedak. Cang penasaran deh, gedek kakon tuh, kerauh mah kok ambeien semua. Ini gedek tuh. Ye. Cing, aing, aing, kan, cang, cang, nyah, pun, nyah. Bos, nih, nama jaket tuh. Iya lah. Gedek ke jorok. Ya, tahu, tahu aja pemain kartun di ANBP. Oke. Scholarship. Masuk, Gus. Masuk kelas tiga. Nggak sekolah. Jadi sih. Hari libur, jadi sih saya sekolah. Ini keren ya. 15 masuk. Siapa namanya? Hah? Kita lah balik, kita salah balik lah. Aduh, orang. Tapi niki bagus, niki mentalnya bagus ya. Bagus apa? Nah, katanya mentalnya lu. Oh, karena bani nyok, nyok. Bani masaut, memang kayak kalian nih, Gus niki pasti sukses. Jadi apa ya? Jadi polisi. Wah, hebat. Polisi Indonesia. Polisi tidur. Ini motor. Cuman di kulit itu aspal warna sih. Nah, ini cuman saja, keken. Ingat kan tugas, eh? Tugas. Wah. Sekarang serem dong maksudnya. Oh, ingat ya, ada anus gitu. Aja. Jadi tugasnya jajan ngiring Big Boss. Ci orin, mati aku nih dukun. Ampun, kerauhnya. Ya, dadong. Dadongnya nih, Pan. Calon. Calon apa? Calon dewa. Udah makin umurnya, dah. Umurnya udah. Tahu lagi, udah, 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 paling udah, tua, udah. 82, 82, ih, kayak 81. Eh, iya, ada anak nganjung, main penting di saya nih. Ya. Yang orang saya 15, ini. Wih, yang 15, mana kayak umur 30, saya itu kuburan. Ada yang lebih muda, lebih 1 tahun, wajar lah. Ya, udah, udah nih dibuka. Udah. Karena udah nih percaya. Percaya ya apa? Lain seger ulian penyupatan Ida Ratu Bagus Supat. Oke. Wah, teko mai alih jang gorisan. Oh. Kopen. Dadong seger jadi. Pidan man matamu aja Ratu Gedé Cupak. Oh. Jadi dadong takut kan aku barang suksma. Sedang luwung. Mapan ada cupak kan malah suwut. Ah, ada Ci. Ulah-ulah ngajak cupak ke PKB ada Ci. Adi ki pedih, adi. Dia kok pedih. Dia juga sakti minyak dia pintolan. Adi. Si Wani. Wani ya. Yang saya, jangan ya. Nanti dia jangan. Merasa sakti, main ke PKB, kamu sesabukan. Au. Di open siap. Jago yang dajar minyak. Adi ya kau. Keluar aku mulai. Ada aja sekolah. Tolong, tolong, tolong diedit. Ada aja sekolah wani sih. Sing, jangan ada celik-celik gua juga. Halo Mama, Mama nonton ya di rumah, Mama. Mama nih. Udah cair. Cair, mau tidur ya. Mana kan? Baru aja telepon. Apa? Baru aja telepon ke kurang ya. Tadi kurang sih, jangan telepon sih. Nah, ke kengken kan, Ci menyangul ya, Cang. Hah? Apa Ci hilang? Barang Cang nganggo kan? Nah. Oh, Ci yang nganten, Cang konen. Ya bagi-bagi ya. Bagi-bagi. Saya tadi. Sing. Mapan dan ada cupak kan kalau maksud tunas penugaran. Benar. Di Setro. Di Setro, di tanah pemunan. Serem saja. Apa yang boleh dicolang kira? Ajo. Hah? Tagil jadi. Muamitan nugrahan pikiran tu, Raden Ura Cupak Palungguh Gusti, Inan Sugih, Inan Tekil. Itu orang Inan Tekil. Jangan menilai orang dari segi wajah. Apa aja? Walaupun wajahnya jelek, yang penting hatinya buruk. Oke, ada gitu. Baik. Hatinya baik. Makanya tema jana keti manusia yang unggul. Manusia yang unggul. Jangan menilai orang dari casing. Jangan, karena casing itu dari HP. Siapa? Oh, akhirnya. Mami Talugra. Bas keras tuh. Cuma main lugro, kita colok kerauhan. Serem. Santai, geng. Santai, Wi. Yo. Cerakan kolombang keluang, sanak pengari. Padahal bajung sama tadi. Gara-gara Suba mirip paman sayang. Nang Loli, apa wijilan murah, gedé, wah, ayo, Pak. Ayo, dijak, dijak, murah dong. Ulas, ulas, udah. Cara toké bocah. Eh, kan jadi gitu. Berojok nih. Masa suud dini langsung main? Eh, gini. Ampun, suud metén mesti main, nah, boleh. Iya, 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 main dan genit. Eh, nah. Eh, ngobrol dia tuh. Eh, iya. Ngobrol. Ah, si Dani. Kan ada. Si Dani. Dan. Di umum muka, di umum muka si Dani. Di muka umum. Hah? Di muka umum. Di umum muka. Di muka umum. Di muka umum. Nggih, kan ada. Si Dani. Kan. Ada. Kosong saja. Ini. Nyén, nyén, orang Paman itu, nyén. Tapi. Kalau orang Paman itu. Nggih. Kalau. Nggih. Kalau. Moné bagus kalau ini. Ya bagus tuh gitu. Bagus. Nggih. Awibawa. Nggih. Resep nih. Gas, moné gas. Uli deh panjang-panjang, mekarang kali kursi. Dia kali ada mana tuh? Mekarang di depan. Terus kemudian? Paman di depan. Tadi kita. Paman lebih bagus ke depan. Ayo, mental itu mental. Gitu, kalau bagus, kalau. Man, ya, man mirip kalian kalau saya. Kalian bakalan cai saya. Ring dija ada. Pang wibawa, pang wibawa, anu, anu, kapining, oh, oh, bagus kita. Wih, angop ya, angop. Alih kalau di tengahing segara, ada yang apa boleh? Ah, ada yang saya. Di tengah pasih. Hei, gererap japan ratu, ring tengah segara. Tengah segara. Sekadi Yang Baruna Palungguh Gusti. Yang Baruna. Hei. Eh? Ya. Yén alih ring tengah wana kadi apa, Tuan? Wih, yén rereh rika ring tengahing alas. Ngalas? Wih, yén rereh ring tengahing alas. Rereh ring tengahing alas waluya sekadi rajan alas di singa, Ratu. Rajan alas? Singa. Oh, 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 Lion King? Nggih, Lion King. Lion King. Yén alih mari kanang jatuh suatu kadiang apa sira duané. Alias saya di perempatan agung. Hei! Waluya sekadi Sang Hyang Catur Muka. Catur Muka? Nggih. Napa? Mawibawa. Ae. Ae. Mari kanang swarga di loka, kadiang apa murah? Mari jangan indah tadi. Swarga, swarga, swarga. Presiden kemau. Cerita nih. Eh, negara kejadian swarga loka, swarga putih. Sakadi ratuning Déwa Perang. Ngene. Sang Hyang Indra, Prabu. Hyang Indra? Eh. Kayak gini, yo. Wah, tidak kuat. Kayak gini. Jelek, don gue. Jelek kayak gini. Siapa parfum? Weh, parfum kolo nak orang kamu. Weh, marah masalah di PKB, kamu ini baru tepi ini, nggih. Biasanya daki saja gitu. Apa, apa, kolo ini? Oh, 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 gitu. Wah, nak belum kental, Ji. Oh, gitu. Kamu melodre? Nggih. Daler melodre? Nggih, ini baru niki, nggih. Niki ini nu daki, nggih, Pak. Kena, Ki. Oh. Tukar, tukar. Lu kan langsing, pakai baju gue. Tukar, tukar. Né madan suud mabrada. Suud mabrada. Ya, suud mabrada kan kedas pantes né. Suud mabrada. Menapi? Pidan mabrada, jadi sing mabrada. Oh, suud mabrada. Suud mabrada. Engkén paman ada. Tadi cara pakai dongkang, tadi pohon dua. Orang kolo jelék, pohon kolo. Parfum kolo kéweh ben ngalih. Tapi paman apa parfum, eh? Ya, paling sing Chanel, Bulgari, Gucci, gitu lah. Gucci deh. Ini. Hah? Ya. Ah. Menyan. Apa? Menyan. Kolo kéweh, kolo ngalih, ngalih parfum kolo. Tapi parfum kolo. Iya, tapi. Sebangka ada. Tapi? Sebangka ada. Casablanca apa Soblanca? Parfum itu niki mereknya Mikelpi. Apa deh? Minyak kelapa piing. Ayo, mangsit, boleh. Mangsit, boleh, lo. Terus. Jaga. Hei. Perang. Jin. Tegak, Ci, nanya, tegak. Ci, tegak, scan. Nah. Pijet. Anggapin kalau ada pijet plus-plus deh. Iya. Ah! Aduh, tuh udah kecil itu. Apa deh? Tapi lah tuh. Amin. Ini deh. Eh. Bang itu syukur nanti kayak bola. Iki. Awak kan tiga. Iki. Anu barang tuh. Iki. Deh. Di jalan tiga. Woi. Yén muni-muni ring kalangan Ayodya, paman ngaliang saya. Hei. Aduh. Oke. Tahu énten. Sing ada. Tahu énten. Sing ada. Tuh, lihat bagus jeneng kolo. Antik. Satu-satunya ada di Payangan, deh. Lihat. Payangan. Wah, sing désa aja jeneng tuh. Payangan désa. Oh. Masa kota Payangan? Paling orang busung nih biasa lemah. Bang nah wibawa, wibawa mau bedal kolo ini nih, kolo. Nih, nih, terus, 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 terus. Ah, yang ini. Ini mana Cupak sadar kamera nih. Ya, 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 sini, sini, sini. Hah? Cupak sakti. Sakti. Bawa ke batu Cupak, ah. Ya, jangan, jangan kau kan menjejah, jangan biar sini, Cupak. Ayo, sakti nih. Cara gondongan kunci, potongnya. Wéh, tadi tuh mau kesial tadi ya. Tadi tuh bareng mau kesial. Iya. Harus tuh bani. Oh, jangan aja, Mang. Tadi Cupak mau kesial. Harus ingin. Dia mau kesial. Nah, gitu ya, lagi panitia. Masalah danus mau kesial. Anda sih mau kesial. Aduh. Aduh, nih. Nih, nih. Itu konser. Itu ada musik. Ada tuh lambang. Ini ada hiburan seniman-seniman lokal Gianyar. Ada masih nak mau balik. Tepuk tangan, sareng Ratu. Kenapa wénten ramé nak balik? Ini berarti semeton sareng sami yang hadir ini adalah sing ngelah gaé. Maksud apa lagi nih? Coba ngelah gaé kan sing ngidang mai. Sing ngelah gaé berarti. Ci bungut di sing ngelah gaé. Menengken. Onya nak lebihan gaé nih. Bener. Jadi dia nak stres. Nah, stres. Ah, butuh hiburan. Hah? Ah, kalian jadi mengadakan pesta kesenian Bali itu banyak raga berbagikan pesta kemeriahan, kebahagiaan, nunas paica. Butuh hiburan? Ya. Ih, bani juari ci. Adi sing. Kita juari sing butuh cak hiburan. Adi kéto. Masa hibur, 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 hibur. Malu. Sing kéto maksudné. Butuh hibur ngomong-ngomong liang-liang. Liang-liang. Dalam acara pesta kesenian Bali ini. Nggih. Banyak liu-liu di masing-masing kabupaten. Nggih. Masing-masing negara sahabat ya. Ibun tuh kan waktu meli tuh pasti ngidamang knalpot Vespa. Adi kéto. Kéto munyi tuh. Nah, kéto munyi kalau tuh. Pak, blok kéto. Blok kéto. Nak luar kan bisa ngajiang seni dan budaya iraga. Nggih. Uli di Jepang milu ada. Akéh wénten. Luar negeri akéh wénten. Luar negeri liu, nggih, liu mai milu. Nggih. Né banyak nyama-nyama kola, nyama-nyama iraga, uli di sembilan kabupaten, ada lantas ini mapalih iraga kan to demen ati tepuk tangan, nggih, kan. Aja to. Né sarana hiburan, sarana saling interaksi antara teman. Nggih. Saling interaksi antara sahabat, liu bisa bajang-bajang aja dulu. Baik. Ini kali kesempatan. Nggih. Ya, kan, nggih, nggih, karena kita sing paham, siapa orang? Tapi sing ngerti, ini mesti lebihan penugaran, oke, karena sing bisa nganggon. Beliau penugaran sing bisa nganggon ini. Lah, Betara Tangkilan. Kadén ci kola, kadén dewan, kadén ci kola. Ah. Man, ibi kédan nunas penugaran ring sétra, punapi berhasil kan, napi? Ya, pecekar dia, napi pecekar aja, napi paling joh sing badi paok. Oh, kan di Pulau Sétra to? Nggih. Eh, tepuk paman. Api? Api itu, itu. Ya, kadék sing paman, kadék Wayan. Nggih, api. Api. Menyala wi gitu. Apa artinya menyala wi, Den? Menyala, biur, biur, gitu. Suapi, semangat. Semangat. Ah. Suapi wi itu tuh. Tapi dia tuh bicara yang di utara dari Prajapati. Boleh, boleh, boleh bicara. Balik. Hah? Bang. Apa kok ini? Apa itu? TV Wall. Apa kemudian itu? Ini nawang. Jangan lewat situ. Lewat. Ayo, Mas, lagi makan ring McD, KFC, acekok gitu. Apa acekok apa itu? Acekok. Tulis aja acekok gitu. Putih itu mau belum. Apa tulisnya? Acekok. Ah, tapi kalau sing demen acekok. Kan demen. Kéweh ngajak. Tapi Acekok yang menurut kalau ada artinya. Apa? Acekok. Acekok. Ayam cenik katos kéweh. Awang sak. Sing buat alih kayak nenekin acekok. Yang brand ambassador di situ nih, nah, kan. Itu tahu. Acekok udah lu liu. Nggih. Tapi boleh paica ring sétra di Ring sétra. Nggih. Mimeran tuh. Makejar nggak saudara? Makejaran. Makejaran. Kenapa ini kau boleh? Aduh. Sinar. Sinar. Makeplung tanah. Wih, pins. Wah. Cuing, cuing, cuing. Dan kuat lagu sing tadi. Cuing. Ngenih sinar. Sini. Cis, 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 cis. Tapi ini kok. Hah? Tapi. Kadén kalau sinar apa? Tapi. Di samping sétra ada ulang tahun kembang api. Cis, cis. Ah. Ah, jauh. Jadi nak Prajapati itu sing serem. Anu sing serem. Di depan itu parot gitu sih. Kan yang mataken kénten paica ring sétra punapi? Iya, paica untuk satu angkul. Iya. Di sétra Bimeratu. Ibu Dayang Ibu Durga mapica wara nugraha kapining kula. Boleh paica. Mah. Napi? Pica kala, pica pamargi. Boleh pamargi? Ah. Oh, jalan tol, Mang. Apa sih jalan tol? Boleh margi? Memberikan jalan karena tuntutan dari seorang istri. Oke. Tekan ya, aja kurang. Oke, udah. Tuntutnya kalau banyak bagus. Oh. Mapan kalau ingat ada dua widang kalau lekad Prajapati. Napi? Besik. Pertama. Bapa. Bapa. Kedua. Napi? Ibu. Ibu. Kén patut lo yang mana? Nih, sira mau. Ibu patut iraga, artinya alih ada semua. Sané utama ibu demunan. Ah, oh, sawiré. Oh, sawiré napi? Ibu, i mémé 9 bulan meling iraga. Oh. Lebih berjasa daripada ayah. Nggih, tiang kénten, Bu. Ayah wah tinggal ngaé-ngaé dogén. Ai. Ika berjalan takut né tiang niki. Tuang, rabin tué. Ojek terus tiang telepon, SMS, nak dija, Bli Agung nak dija, gitu kan. Kepija pamargi kolo pang sida kolo bagus. Oké, oké, dang. Mau koné kolo ke Brahma di loka. Brahma di loka nika dija? Besik mara i mémé. Nggih. Ané jani né dumaruan né nyanten minakadi yayah anak. Nggih. Pinaka ajin kolo sing ada lén pinaka Ida Hyang Brahma. Oh, baru raja. Mana Betara né? Hyang Brahma né sida angrukat, anyuat, anyupat anaké buka kolo pang sida kolo bagus sakti. Oh, anjing. Kéto buat pamargi sané kapica Ida Hyang Betari Durga, Hyang Ibu Durga. Kénten. Oh. Tangkil ring Brahma di loka, mangda dados bagus, kénten. Ya. Oh. Ditu nunas pangungkatan, ditu nunas panyupatan, ditu masih nunas pangeseng sarananing mala, loka, rara, leteh, sepel, kanel, malih kandang anggo. Oh, kénten. Jadi mangkin sapunapi? Punapi mangkin? Mapan suba kolo mawali uli ditu di Permadan Panguluning Sétra. Nggih. Nah, jantenang malu kapining arin kolo, pang sida tatas auning anaké. Oh, kadang kadéna atu milah ngalih-ngalih. Pang sing kadéna milah kolo ngalih ngicét-ngicét. Nggih, durus mangkin. Orang mangkin. Oh. Ketemu sareng Yari mangkin. Alih adin kolo. Nggih, nggih, durus, durus, mangkin. Yén semeng-semeng cara jani. Tiga menit. Yén galah-galah cara jani. Nggih. Adin kolo ada di taman. Di taman. Ah. Mrika mangkin. Ayo, terus, terus. Berjalan. Lagi dulu. Hei! Nah, cara raya memegak ni. Dong, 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 gedé lesang. Apa sih? Jangan manggil-manggil gek teflon, gek teflon. Emang aku murahan? Orang pengen alu dong. Ini orang pengen alu. Kamu orang pengen alu? Oh, cocok. Lereng. Asik. Eh, gek. Eh, aduh, lali. Iya. Eh, di posisi ni. Bukan. Silih. Aduh, suwung itu. Udah, Ban, udah, Ban. Kan ajak naik uban bulen. Apa? Uban bulen apa? Kalpana. Eh. Aku ke dalam, tang nak nino. Adi, adi. Dija bintang nyawan, gitu. Weh! Tapi besar gitu. Kena matane. Besar, besar ni ada ni cabi. Cabi apa? Cara babi. Jadi dah ya. Sing udah ya, panak. Udah, sing. Eh, jadi di pengantin dah ya. Hah? Cara ngigal tari baris gedé. Apa dong? Saling koték, apa tuh? Eh, eh, eh. Ini orang saling koték, saling koték. Bapak tegol. Betul, Ijo. Kori. Betul, kori. Ah. Kita siksa hidup nih. Betul, kori. Berarti tuh nyan waktu nyilih WC itu ngencang. Iya, ini iya, kori. Terlalu ngencang tuh. Eh, iya nak lo ngencang. Hah? Nyongkok. Nyongkok. Iya nak wani ngencang. Hah? Mejujuk. Iya. Iya, kang bejong ngencang, len. Oke. Kaya. Dan baru. Oke. Apa tegol kori itu? Tuh, sosisnya. Apa sih kamu bilang slow? Dah, dah, tegol kori. Iya. Ledak muncul. Medot. Medot. Long jam apa ya, apa jeget main medot, medot, ya apa? Wah, wah, rah, main rah. Weh! Ada di pulau, rah, rah. Rah, rah, beli abang, beli abang. Rah, rah. Rah, rah, nyai. Mara koloman penukaran, jampah penyeroan kone. Nen, nen. Merah, merah. Adi nah, rah, si bareng. Yo, mari. Rah. Ayu, ayu, denda di gedang basah, jendela kaca. Apa tuh? Bote, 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 gede. Apa? Seblun, seblun, seblun. Seblun, seblun. Adi buang sama orang landung. Adi kéné nih, karo landung sih, karo éndép sih. Orang yén né orang beli barong landung éndép, kéngkén jero istri karo nenteng trémos. Biarpun barong landung lanang nenteng trémos, yén maan pesu lato-lato gedé muang. Sing ada unduk apa bodi cenik tuh mati kelirat. Sing ada unduk gedé, sing ada unduk. Sing unduk, mun ke sisian. Hah? Mun ke sisian. Ini, ini. Tiga lato-lato. Eh, ini mula ganas aja nih mula. Mula ganas. Tunggu lato-lato jadi sih. Lah, kamu ngejak lato-lato. Eh, lato-lato jadi sih. Eh, misi pentol dua, Bu. Ini misi mie keriting. Hah? Sing. Mie keriting tapi lebih kecap. Iya. Selem. Yang jadi. Ada mie makuris lumut sih ya. Ada bakso kuris. Rayu nah tuh, kéten, tapi nu kéten ngambul. Ngambul ada kalau. Muda takut tangkahé sakit, yén ning bani menyanyi, mai alih tiang kagadongan. Yén saja satya, yén saja tresna, mai, mai luruh tiang kagedong. Édan ampun. Rai, ya, adi asané ada mikul nying-nying ini, Rai. Eh, kan, cenik, kan, cenik, kan. Eh, cenik, kan, cenik. Jangan seperti mikul nying-nying. Saya orang gedé-gedé, cenik tuh. Sakit. Sakit. Buaya. Apa? Sakit dia. Oh, kéné apa biasa kena bikul gedé tuh? Oh, kalau orang jadi, nggih, kalau berpikir, ngisi oleh kori. Nggih. Gerak-gerak ya. Apa ya? Coba nih ngisi kalau oleh kori, nggih, pas plak. Berpikir baru. Tapi apa nih gerak-gerak? Apa itu gerak-gerak? Tapi kayak lindung ya gerak-gerak. Beli. Nggih. Yang gerak-gerak itu tahu? Apa deh? Baton dacin. Baton dacin? Baton dacin ané anggon nimbang tiang bunga madon di peken. Jang tiang dini, ketika beli ngusut tuh, klotak, klotok, klotak, klotok. Oh, klotak, klotok. Oh, oh. Iya, ini klotak, klotok. Seru kono. Ah, medon. Sebenarnya saya silsilah keluarga ini medot ini. Medot, Cang, nih. Medot, terus kan medot ya. Aman, kok. Weh. Ya. Kupu-kupu terbang melayang. Kupu-kupu terbang melayang. Ada, ada, ada. Tapi I love you, sayang. Siap selem dur témboké. Ada artinya? Artinya? You. Banyak mesti orang jumpa. Iya, jangan rayu. Jeneng, jeneng, Pak, jeneng, Pak. Ya. Ya, ya, tuh. Tadi Kek kan lewat dari selatan. Kek, apa? Lihat nggak ada traffic light? Yang mana? Di sana. Oh, di sana? Ada tiga buah lampu. Tiga buah lampu. Lampu merah artinya? Merah artinya? Berhenti. Lampu kuning? Lampu kuning arti hati-hati. Kalau lampu hijau? Ayo kita jalan ke pelaminan. Oh. Ya. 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 Ah, ini, ini, Pan. Nah. Lampu merah ada tiga lampu. Tiga lampu. Ada barak. Ada barak. Berhenti. Ada kuning. Hati-hati. Ada hijau. Ayo. Hijau. Ini masih. Wah, bagus sih, wah, ini nak ya. Kita langsung datangkan artis dari India. India. Adiknya Shah Rukh Khan, Shah Rukh. yaitu Rongsokan. Dan ini dia, Bebangkan. Nah, Bali bagus, Daja Bali, ngarayu tiang, rayuan Bali, gombang, ngaé tiang, malayang-layang. Nah, Bali ini nagan jak bacang sebut. Wéh! Bali bagus, Daja Bali setata kéné. Puja manik, mulyana Bali, yo, yo. Jatuh hati. Awo, awo, tikidang, tikidang, yé, yé. Ini, Bang. Aduh! Ini kan seduk bahasanya. Yé! Ajak, Om, main. Yuk, tiga. Barang pamnya nih. Ma, adin kola nak tu. Mara mulih kola ke puri. Nggih. Mara mawali kola ke puri. Nggih. Dengan rupa yang sama dengan jeneng kola jelek. Nggih. Nih, semitan adin kola. Nggih. Napi? Oh. Enggak, kita nih cemberut nih. Bengar, bengor, nggih, bujuh ada 3 meter. Tuh, liang sing suka mirip wan atau rupan kola né kéné. Punapi kan ada mangkin? Nah, né badan kola né sing nawang, nggih. Kénkén Ibu Durga, kénkén yang Ibu mapica pamargi kabéh niku. Uning nang mungkin, bang sami uning. Oh. Cing, cing. Cara sekali. Kenapa mikir? Adi mesti bagus rongo nih. Oh. Nah, jangan sentuh. Aduh, sini nyentuh nak jok nih. Sok jengkel gini, enggak, Dek, enggak suwun. Loh. Apa? Loh. Loh. Loh, sayang. Yé. Oh, ini anak kemarin kan masa kuatir itu bedanya. Ah, Bang Tigor, Bang Tigor. Apa boleh Bang Tigor? Suami dapat istri. Tuh, lian sayang, kola, nggih. Lian tresnan, kola. Rayu, rayu, mangkin rayu. Oh, namai malu papi kali. Duh, I Déwa setata ngamres, setata mesem kapin kali. Aduh, pinaka kola mawali mai ka puri, sangkaning suka puput yasan. Jasa ngudiang. Yasan kolané ada ditu di panguluning sétra. Ngudiang di pangulun sétra? Marcana linggih Ida Hyang Hyang Betari Durga. Mapan Ida Hyang Betari pinaka ipun kolané. Ipun kolané sida. Nicayang saroning pamargi, mapican saroning wara nugraha. Ritatkalaning ada pinaka kola marikanang lemah. Nggih? Ida Hyang Hyang Ibu Durga. Nah. Sesuunan ring Prajapati. Nah. Telung dina, telung peteng beli ditu ngenah. Mula yasa kerti paling bedik. Telung rahina, telung peteng mula yasan. Émé Ratu, jak utang ibuan beli to. Jak untung ke pasé. Ngudiang nunas pamargi kemu, nunang ngudiang nunas kéné kéto kemu. Hah? Nunas sing tiang lén-lén beli nak besakti. Ané tunas tiang abesik kan beli. Pokokné boban beli pang bagus, pang idang tiang pules idang beli. Untuk seorang istri. Kan? Ya. Itu masih ada hati. Saja ritatkalaning kula marcana ngrasuki bakti ring Ida Hyang Hyang Betari. Sida tentu Hyang Hyang Betari mapica wara nugraha kapining. Kan begitu? Mapan né sida ngruat, tan sida anyupat. Né sida ngicalang saroning leteh sebel kandel ring angga sariran kula sing jana lén kuat. Ibu pinaka ibu ané lekadan anak muka kula. Aduh, pinaka ajin kula né patut ngruat, ané patut anyupat anak muka kula. Nén, nén, nén malu, nén malu. Beli kemu telung dina, telung peteng ka Prajapati. Ring panguluning sétra, nunas pamargi, nunas apa adané toton panugrahan. Biasa, Gusti. Yén malu, tetujon ning ujang nunas panugrahan kemu. Pang sida Hyang Ibu Durga mapica pamargi, pang sida ngicén panugrahan, pang sida kula nyujur Brahma dina. Aduh. Ring swarga di loka natan anak gedé. Beli titiang menawakan dakep beli salah tampi. Kala sing salah tampi, kala sing pelih, karena I Déwa konden tatas sauninga kapining anak. Beli, beli kemu nyujur ka Sunyaloka, beli ka mati kéto. Oh, pinaka panugrahan Hyang Ibu Durga sané mautama. Sing lali kala widang nyujur swarga. Ka mata-mata kéné beli nyujur swarga loka kéto. Mata-mata kéné. Ka nangkil ngajen beli ditu. Nggih, nggih. Mangkin dungu. Itu aja satya ini kena. Tapi, Mang gelah beli, gelah tuh mewali kan, Mang. Ben, aku yang mati, masa jenang jelek. Wéh. Sing mati, nak nangkil, nangkil. Oh, nangkil ka aja, ada aja di dalam swarga. Ah, nangkil, nangkil, nangkil. Mapica panugrahan, Madam. Panugrahan ané matan, agni nguru, agni nglayang panugrahanipun. Manus menyapi. Sajujung mrika Ratu lunga, titiang sampun siaga boga, nika ring perantanan. Swadarman tiang dados salaki rabi pang mamargi mangkin beli. Dina mangkin nak kedong pejalan kita. Nggih. Titiang kasarengin panyeroan Beli Madé Désak Rai, sampun sayaga ring perantanan. Sampun sayaga. Sampun. Yén suba kéto sedeng lunga ada paman. Iya, iya. Foto yasa kerti kala di panguluning sétra. Iya. Sedek kadi rasa. Iya, iya. Iya. Jalan jemak jurus, jurus ratu. Aja meneh. Dados. Ah. Makan jadi. Enak kok, makan. Eh, banyak gelih-gelih. Ah, anu, gitu. Banyak anuné kebutan, anuné ning masjid, jeroning. Ah, tempat, nah. Kéné balik dari bulan. Jangan main. Kadén aluh, kadén aluh. Kadén aluh, kadén aluh. Kenapa kencang? Kadén ben, kadén ben panak lagi nyonyo, kadén ben kurang lagi nyonyo. Kalau kurang bisa jadi nyonya, nyonyo kencang. Delon sama. Ayo, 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 ayo. Iya, atuh, dadi nanduk. Itu ada. Kari, kari. Ah. Apa bang tolong ajeng yang ini? Niki piring. Ya. Niki tuh. Apa nih? Hah? Apa nih? Ini apa minum, eh? Imut sekali warnanya lo, pink lo. Kayak kena tuh potongnya sini, ini. This is fried chicken. Heh. Saya fried chicken, konden, kena. Woi, babi guling. Ada kena kusuk. Dia lain pesuciannya, Bang, itu lain. Di sisi lain. Ampun. Makan bong, ya. Mana gomes ini, Cak? Tes, tes, tes. Besok, besok waktu. Tadi kalau karet, boleh. Kala konden ngajeng nih. Kala konden ngajeng. Nah, konden ngajeng, ini anak amah, pengen sun. Ija ya jang pesucian sang nenek. Babi guling. Babi guling. Depan lagi ngosan. Iya, weh. Depan lagi. Nah, coba ngajengin sang kedap, sang kedap. Pada bungut aja guling. Sang kedap pesucian, anu baca sebiang dini, itu kan parak-parak nih. Ampun, ampun, ampun. Nih, kepala guling. Karena berarti kagetnya yang panas, ya kan? Oh, gitu. Ya, kagetnya ke kanan, bisa. Aduh, aduh, nih, ibu udah bulan baptis, buat kan ini, ya. Jelas, korek, repot nonton. Beli ageng, niki bok Jalan pasiram. Nggih, pasiram. Oh, nggih, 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 nggih. Malih jebos, semeton tiang makasami, para-para tiang, ampun, yang pas paham rika nggih. Malih banyak, malih jebos, nang api ngorop rika nggih. Nggih. Barang bakun nggih. Sugih aja cupang ya nih, Mang. Happy birthday to Sing, sing. Ada ulang tahun. Oh, dah, dah, dah. Rika. Oh, dah, dah, udah, dah. Aduh, ini nak kepasian belum. Pan. Kabar, kabar. Nona, Lena. Joget, Pak. Ada yang mata gedé kan dia? Eh, eh. Nawang Ratu sesuunan titiang. Sing, sing, sing. Ada yang masuk kan ini? Wah, korek mani lo ya, Bo. Wah, ini korek. Ibu kang ada be guling. Tapi hidup, Bang, dia korek apa? Ini korek. Ini mani lo apa korek? Sing pocol dadi lubang. Udah punya penonton pokok Papua dia. Ini betul. Awan plek. Malam babi. Nah. Di kéné-kéné terus kesantian di bawah jaman neo. Nah, dia kalau ini, dia ngantos. Cara camping di Kintamani ya. Cara mesti ngegrill asalnya. Ini mana ada cukup. Eh, Pak, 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 kami deh, Pak. Udah siap, selang beda apa, Nak? Ini sudah. Ibu nak udah nih. Ada lah kemudian nak Oh, pada di limbut. Tunas penyumpatan puspa. Setengah gaya kan? Bisa siap nih, siap. Ya, pagi, Pak. Awas nih, Pak. Apa aja gaya? Ini udah nih mentok-mentok kayak gaya apa sih? Weh, weh. Awak. Sangkaning percaya, sangkaning yakin, pidan lain sengkala. Oh, Nyai Lalung. Weh. Boyo, boyo nih. Ini boyo. Banyak segar, udah segar. Segar. Pidan lain ulung. Oh. Lain labuh. Pidan. Terus? Oleh damar ini dia berdarah, semua dalam jumpa. Itu segar. Oh, beda. Itu segar, itu menyanyi. Bukan aturan, dia sesidak-sidak. Oke, dah. Oh. Boleh labuh. Niki sing ada mesetin, niki sekat. Yang nonton kuri bareng. Biasanya ada lo baju cepat, mesti kan? Ada. Di apa tuh, kan? Bisa sehat apa nih, Kak? Ada apa? Nyek apa nih? Ang gisi sepon. Nggih. Saya naik ibu gisi, gisi kubus-kubus, sok pingsan, yuk, sok buatang deh. Melang, melang, setuju nih, siap. Dan mani-mani request siap kancing, ah, apa tadi adu ke cuma. Calon nih. Calon apa? Kalau apa kayak nih di kerasan. Ibu nak dados tunas ayam itu nih. Nggih, ubuh aman pengidar-ngidar gitu. Dah, lagi nak pengidar-ngidar. Ada ini kalau kelarang. Itu bibi sing dadi bibi wadah. Nih ada nini beli di. Siap. Weh, udah siap orang yang lupa naik. Oh. Ni siap naik. Ni siap pantas nih. Mulai kasih mata ada mandukon. Ya, miring dumun. Uang sepada daging yang kayak miran pasiram nih. Ah, kita dulu. Ragané mabalik. Ané duang tiban i malu. Nggih. Tolongan masih dini. Aya. Dané kasungkanan cokor. Oh, kénten. Di tatkala ni kula pamargiang, netunang sajeroning taksu cupak. Nggih. Dané minakadi dini nunas panugrahan dini, nunas tamba dini, wan jatu pinaka wajangan, nggih, jatu pinaka minyak ing sajeroning, nggih, ring sida. Enak, sida. Enak. Nggih, tepuk tangan, nuhun. Ring Ibu, kan? Oh. Nah, seger. Seger. Apan atu pinaka pisaman Ida Hyang Hyang Widi. Tapi nika, kapining kala pinaka panyupatan anaké buka kala. Nggih. Panugrahan anaké buka kala. Nggih, dan kala wenang, kanyupat, kangluak, saraning manusané. Oh, kéto. Ané cem. Ané cem, betul itu. Ané lekad pinaka dina Anggara Kajeng Kliwon. Anggara Kajeng Kliwon. Utawi Anggara Kliwon. Oh, Anggara Kliwon. Selasa Kliwon. Oh, yén wénten ané nak alit lekad ring rahina punika, wenang polih panyupatan cupak, kan? Yén sasidan, sidan. Saurip sida nunas sapisan. Oh, kéto. Mapan ring dina ané to pinaka pawayangané cupak. Oh, Selasa Kliwon. Nah. Nggih, saking sampun satukan, sampun galah, Selasa Kliwon, nggih, Selasa Kliwon. Né jani, boya ja kala ajeng, boya ja kala wéra. Nggih. Niki wénten minakadi panjak wenang kala ngamargiang. Nggih, nggih. Sing kanti kala polih madan promosi, nggih, yén mula saja pangayah, sing ada pangayah ané madan promosi. Nggih, nggih. Niki real niki, kita wénten makontak niki wau mriki. Dagang. Hyang Pakulun Paduka Betara. Sida ngadeg Paduka Betara Hyang Hyang Indra. Sida ngadeg Paduka Betara Hyang Hyang Wisnu. Sida ngadeg Paduka Betara Hyang Hyang Iswar. Sida ngadeg Paduka Betara Sang Hyang Mahadewa. Sida ngadeg Paduka Betara Sang Hyang Siwa. Pakulun panugrahan Paduka Betara Yunas. Sareng namo panjak Paduka Betara. Ampun sida pakulun Paduka Betara sami. Mapica wara nugraha, mapica segara rahayu selamat sareng namo panjak Paduka Betara sami. Sida wastu ring kalaning rahina. Ana marwan kening natar Paduka Betara iki ring kalangan Ayodya. Sida ngorah cupak upaya. Ana dene sajeroning taksun palungguh iratu. Dene sajeroning pican iratu pinaka puas. Pinaka pamuput. Pinaka pamutap, pinaka tambah sajeroning manusan. Aduh. Lang presiden yang ini. Kala ngelah sing kamu. Nggih. Ngelah sing kala upat. Madué upat. Ya, apa né kal bangun? Tapi wah, né pinaka sanang sang buku. Oh, kéto. Pinaka tambahan anaké. Oh, bogo niki pinaka tambah. Wah, né kén kala midang mah. Kéto. Ah, itu tunas itu. Iya, ajang bakta budal. Ajang lagi. Suksma ya. Ampun urusan nika. Ampun urusan ada, ampun nika. Nggih, nggih, nggih. Ampun dados mangkin. Nggih, ngamolihang karahayuan. Ya, dados mangkin mawali. Ya, ya, silakan kembali ke alamnya ya. Nggih, apa, Pak? Paling bisa lagi ngapuk, Pak. Oh, dah lendeng ya. Tapi beda pirang malih. Oh, tua, ah. Hah? Oh, senang. Ini yang berarti sakit banton, senang apa? Ini nomor apa nih? Iki ya, yang mau aja itu. Kan sedurung ajang nika, to wash hand, you know? To wash hand. To wash hand. Hand. Cuci tangan. Cuci tangan. Ah, kan, ah, cuci tangan. Pang bersih tangan tuh. Pang bersih. Nggih, ngajeng. Aduh, alit-alit, Bang Yanto. Yanto. Pang bersih. Maka kan ngajeng kuman, masuk. Nah, nah, kalau makan ingat cuci tangan. Cuci tangan. Cuci tangan. Kalau sebelum tidur cuci kaki. Sebelum tidur cuci kaki, sebelum tidur. Sebelum ajang itu cuci tangan. Bukan ya? Eh, adi batis lupa itu, Yan. Lima, Yan. Tangan, gue tangan. Ye. Pekadung macam tu batis. Aduh, asal pakai jam ini mau ngoyong. Tangan tuh cuci. Pekadung macam tu. Ye, pekadung wilayah pun. Weh. Tadi minum. Mana-mana kene. Baru mandi tangan. Ada rumah tangan, nanti ikut. Oh, mandi mobil. Iya. Boleh tarik saya, ya. Masa cuci kaki ben minum, oh. Rasa gula aren ada tuh. Racikan dah itu lakono. Oh. This is our chicken leg. Yeah, chicken leg. Black chicken. Ya. Jelek boleh. Chicken kalau saya. Tapi kenapa? Chicken tooth. Ini segan ampun. Ya, apa nih? Saus tuh, saus. Tabuan. Apa? Tabuan. Ya. Berapa? Arak tuh. Aduh, sabuk ini mulai. Kenapa? Menyala, menyala. Ada nak kecap. Nah, tabuhan itu arak tabuhan. Arak. Ye. Ada mantrané, ada mantrané, ada mantrané. Kan mantrané iki biasanya nak macam ada mantra. Biasa kan si ketok, ketok, ketok. Oh, iya, kalau matian siapa? Ada. Ada, Pi. Tolongin lah mantrané. Stop, stop, stop. Mantra sakti. Apa? Né mantra ketelun mlajah anggon di center deh. Oke. Anggon di Kalang Ayo deh. Nggih. Wih. Gus, Gus, pirangé, pirangé, pirangé. Né mantra kasih sayang. Nggih. Mantra penyejuk iman. Nggih. Né mantra pang nyak ayamé, Sarjana langsung ayamé. Nggih. Langsung sarjana ayamé gitu. Di mata ini pang sing udah disiap. Oh, pang naik level nih. Oh, né mantra kasih sayang. Nggih, nggih. Luang kuak ulun Paduka Betara. Iki nanak Paduka Betara mangaran Gedé Kupat. Karena mari wonten ing kalangan Ayodya. Wipraya, anyupan saroning ayam puniki. Iki mantra kasih sayang. Om kuak ulun Paduka Betara. Oh, my love. Hei, my love, adi. Dah segan jang ningeh, kadén api, kadén. Mana? Mana di pabrik kecap? Oh, my Apa nak ada mantra lagu nah, eh? Yén Iluh ko demen kén kola, sayang kén kola, apa nak saya kurang kola? Tapi My love. My love. Tuh, mantra kasih sayang ini. Ubah nah. Om, kita bikin romantis. Kita bikin romantis. Tuh, enak. Apa itu? Ya. Ada, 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 ada. Sepertinya kau memang dari Prajapati yang lain. Lah, mantra besik. Tapi, tapi. Lah, mantra besik. Nih, tapi. Pang sing kan guru kola viral. Nih. Gurun kola aja. Iya. Ini dia orang. Om, pakulun Paduka Betara. Lugra titiang nyupat saroning kayang niki panugrahan Paduka Betara dalam baik. Siap, cuipet. Apa langsung segar, siapa langsung segar? Nak mau mantra tuh. Iya. Panugrahan dalam baik. Oke. Gurun kola nih. Nggih, nggih. Wis segar langsung batis nih, Bu. Waktu pada sampun nika berada siring tiangé. Nis naik. Petang naik, premani tak bener. Ini premani kan? Kéné nyi, tarik nyi, cuma ben dua lebih, bener, nyi. Apa nih? Ini padi. Arak dulu. Arak macan nih. Apa? Arak macan. Ya, arak macan itu kan singa. Kau nak kena tandus. Macan, Balinese cocktail. Tepuk tangan sareng penggiat-penggiat usaha lokal dulu. Nggih. Karena kena bayar itu. Ye. Ada Pak endorse. Endorse mesti. Ampun nang di kiri, ampun nang aja nih. Anggén keluar nih niki nih, anggén ketabuh nih. Apa sih? Pada berperang, ini pada berperang. Oke. Itu ada konek nih. Ya, Bang, ya, Bang. Yuk, yuk, barang ya, kalau. Yuk, kita. Ayo, mukbang, sekarang mukbang. Yuk, kita pegang ini. Ya. Yuk, itu makin dong. Kalau itu prosesnya jam ya. Dari restoran ketutup restoran. Tuh, pasang. Memantro tuh mau keluar saja. Ini masih kiap, yo. Hah? Kiap, yo. Eh, oke. Saya masa. Liaga. Boga sampun sayaga. Jani. Pesucian masih sampun sayaga. Coba siaga. Ada yang ngomong. Nih. Nyapa suud kolong ajang, mara kolong masuci. Inggih. Mangkin ajang dumun. Yen ajang. Sepuasnya mangkin. Telah tengen, Bang, dan yang pocong, ayam sareng desa rai. Kulé dadi ajang, kapangé dadi tikehé dadi ajang tuh. Wah, udah nak ajang tikeh. Tuh, enak, Bang, penting dia ambil kulé. Bila perlu, saya angkat Ayodhya, Bang, Bang. Masa ada kalah Ayodhya, Bang? Asal lupa, gua sedot, apa tuh ajang? Terus. Sahabat kene cari bucu pecah mayang. Kaso sistem aja kan dia. Oh, makulun, waduh, kok ada? Terus, terus. Bupati Paduka Betara Warang Gede Kemar. Nomor warna ning nata, cukup kenapa itu? Rayu, anu yo, anu yo, anu banget, sana kencang-kencang. Iki mereka nangkalang ada ya. Itu sering melakukan itu. Itu sana kencang-kencang. Masuk ke sini. Kalau di sini tidak kalah, kesalahan tidak kalah. Itu, memang rahayu. Sekarang karya di pulau sedang bukan apa ya. Terus. Nah. Kakang. Keluarga keris kena rahayu. Dagang sunat nggih. Bagi-bagi dagang nggih, ajak ke kenapi. Baik, oh, baik, baik. Tiga wadah lampung. Ampunang, lima aja nih, kita. Harus siap. Sané kayun dagang nggih, sané kayun dagang. Ajak ke kenapi. Dumugi polih tambah nggih. Dados, dados. Ada jebos sambil dados bagi nggih. Aé. Aé. Ada yang mau ngambil, boleh, bayar seket-seket, nggih. Seket-seket. Alon-alon. Nggih. Sané merasa sungkan, dados. Nggih, boleh, Bos, silakan, dados, nggih. Sané kira-kira di belakang dados boleh, Bos. Kali ini, Gusti, Beli Agung. Satu kan sampun tamu, sampun boleh, sami tamu, tulus mriki, Beli Agung. Mriki Beli Agung, pesucian dumun Beli Agung. Sampun uning wau, sayaga nika Beli Agung. Atau banyak yang seger. Kita udah lu upah kan, upah. Terus seger. Eh, ampun, ampun. Itu bawa penyanyi deh. Wajib apa apa ya? Ya, ya, makin ayam, makin ayam. Masuk. Beli Agung, alon-alon mangka api, Beli Agung. Ada, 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 ada. Wih, ngajar api lu. Yang tunas, mangda malinggih sareng sami, duaning wénten kabel setrum nika. Sareng sami, ampunang majujug nih. Niki balik sini, niki balik sini. Boleh, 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 boleh. Niki, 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 niki. Naik, naik, naik. Mriki dulu. Salah dulu, salah dulu. Mriki. Mriki aku salah kan itu, Pak. Mriki aku. Mriki, Mas. Bosan, Mas. kerasukan tuh. Betul, kerasukan. Tapi tabungan. Ambil di sana, di sana. Aduh. Sut, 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 sut. Eh, tabuh, tabuh, tabuh. Tabuh, tabuh, ya, tabuh. Tabuh, ya. Eh, wis kenange. Aduh, aduh, aduh. Obatnya, aduh, aduh. Oke, boleh mawali, terus mawali, berhenti dulu. Anggelis kena ngomongnya. Alon-alon. Pegang, pegang, Bli. Alon-alon, Bli, pantun, kesian. Ya, bagian, itu bagian. Itu istrinya tadi. Gedé tambah dumugi gelis kenak rahayu nggih. Sané polih sampun polih aja nggih. Lebih dong. Sampun. Telas, ukur, napi? Foto ibi-ibi ngaénang kola ajeng. Gulingé yaon. Gulingé. Lawaré maknyus. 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 Ajeng-ajeng nasi pas. Pas. Nggih. Begitu acekan idup to dong lugu nih. Nggih. Mangké sampun puput, mangké sampun napi kayun Ratu. Nah. Lugrayang titiang matur amatya majeng ring Ratu Ida Dané penonton sareng sinami. Punika wau wénten gegatuhan titiang ritatkalaning titiang nunas sananing boga margiang minakadi taksu cupak, nedunang minakadi taksu cupak, masolah ring ajeng jung Ida Dané sareng sinami. Sangkaning tulus lascarya ritatkalaning titiang. Boya ja titiang, titiang maju-maju mang nénten purun. Sangkaning titiang kawéntenan titiang marikanang jagat parahyangan. Wénten linggih nika ring mawasta Kahyangan Alas Angker, nika titiang kebul nika pica taksu, ngayahin minakadi bupati ida, pangabih ida sané maparagian cupak, prasama pulun taler titiang margiang ring ajeng Ida Dané sareng sinami, napi sané kamargiang kaler, kamargiang taler iriki sampun macihna kawéntenan dané wau, parencang-rencang ida, manjing sajeroning angga sarira penonton. Boya ja titiang andel ring kawisésan, weruh sajeroning kawikan tiang nyanan titiang ngimuda tui. Belog kadi sikian titiang dados pangayah, pripati sané wau wénten iwang atur tingkah muang laksana titiang, ritatkalaning titiang nedunang sajeroning taksu, titiang nunas geng rena sinami. Singgih Ratu. Amunika titiang aturang ayah. Inggih, amunika dumun titiang margiang daging-daging sesolahan sané mamurda cupak, ping awita, ping yang pungkur, wénten malih galah lan genah sida titiang dagingin malih ngibur ira ratu. Sané mangkin titiang mapamit. Pinaka wasanané atur titiang, pinaka pamuntating atur titiang, titiang aturaken parama santi, mapamit ring ajeng Iratu Dané sareng sinami. Om Santi, Santi, Santi. Santi.